Karbi akhei, labangso pirthe ke पंकज भाई, आपका भी कुंडली सब निकाल चुका है, आपको भी जान चुका है सब पब्लिक। हाँ, आप लोग हाकता मुत्ता कार्बी आंगलोंग में है, हाँ? गंदा कर देता है कार्बी आंगलोंग में, कमाता कार्बी आंगलोंग में है, बनाता आपका पटना में, सब खबर लिया है। फिर भी देखिए, आपसे भी यही विनती है, हम सब मिलके रहेंगे। आप भी रहो, करोड़पति बनना है आपको, बनो, कोई बात नहीं। आप कैपिटलिस्ट है, आप एकदम संपत्ति बनाया है, बड़ा बड़ा संपत्ति बनाया है, हमको मालूम है। फिर भी भाई, वो बस्ती वाला लोग का भी देखो, वो लोग का भी रोजी रोटी यही रास्ता होके चलता है, है कि नहीं? हाँ, और ये लोग का जो है, स्टूडेंट्स लोग का भी बहुत अभी, क्या बोलते हैं, प्रॉब्लम हो रहा है, और पेशेंट्स लोग का तो बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम है। सिंपल सा एक रिक्वेस्ट है पंकज जी को, विदिन 24 आवर्स अब ये गेट खोल दीजिए, अन्यथा पब्लिक खुद ये गेट खोलेगा। और आपका जो संपत्ति इधर में जो घर बंगला जो बनाए हैं और आपका जो माटी है अभी मुरली सिंह का ही नाम में है, वो भी भाई देखो, हमसे पंगा मत लो, पब्लिक से पंगा मत लो। मुरली सिंह का माटी जो आप खरीदा है, वो माटी भी सीज करने पे मजबूर हो जाएगा, है कि नहीं? अगर आप बस्ती वाला को ऐसा प्रेशर देते रहेगा तो आपका जो जमीन है, इसका भी हम लोग A to Z कुंडली निकालेगा, कहाँ से पट्टा बनाया, काउंसिल ऑर्डर है ना नहीं है, आपका नाम में हुआ है नहीं हुआ है, सब डिटेल में जाएगा, क्योंकि हमको मालूम है आपका नाम में नामजारी नहीं हुआ है, अभी भी मुरली सिंह का नाम में है। सब डिटेल हम निकाल चुका है। डाक नंबर 192 का जो जमीन है, पट्टा नंबर 76, वो मुरली सिंह का नाम में है, पिता तिलक राज। आज वो लोग बिहार में है, माटी तो बेच के चला गया, बिहार में है। हाँ, झमेला तो करके गया। बस्ती वाला लोग देखो, मुरली सिंह भी तब, मुरली सिंह भी माटी इधर में पट्टा नहीं बनाया, तब से হিৰণ্য কি মই এতিয়া পেচেণ্ট আছে, ডেলিভাৰী। এতিয়া মই ৰাস্তা বন্ধ কৰিলে মই কেনেকৈ লৈ যাম? ইমান Lakha 21 Borjan constituency keparlo Santigaon hat lahaihui alam akesung thektik along Molen Teron aphan hadak माटी इधर में पट्टा नहीं बनाया, तब से Udun kardom Hindu Arnam aphan. Hindu Arnam aphan kardom pulote Scheduled Caste lo ke. Lasi ladak Hemphu amen nangkachithidun lo. Karbi atum ke Hemphu ke Hemphu lo ke. Amen kaprek avelo. Hemphu ingjedet pen kaprek amen irnang lang kola avelo. Hemphu is Hemphu. Seta kaprek atum ke Hemphu le komon lake kopilo. Nangtum nang Arnam amen chir avelo. Netum Arnam aphan nangpatip nangnelo. Hemphu is not God. Hemphu is Hemphu. Bangso ahut Kangjang Terang ahin pen kaningje pon ateng ke, pini arni nelitum aron barim atum kachingrum nangkok abang ke nelitum konki. Non pu anta than throk ne kep an dolang. Lasi aron barim atum abang ke Sixth Schedule si chedovet. Kedamtang apor ahut Karbi atum abang ke Honghari pu kachipu ajok Hindu aro arim pusi chipulo. Bonta Karbi atum ke Hindu kali. Ilitum mate Karbi atum abang ke kekroi aron abang kaprek do. Karbi akhei atum ke aron barim henlo puta Kangjang Terang pen ningje ponpo. Laso alam abang ke Hindu to influence ke lake last 1000 years pen dolo. Diphu along lahai Hindu ahormu ke lasi Karbi atum nonpu ta kemanghu, Honghari pulote Hindu arim aro arim pusi chipu bomlo. Lasi pini laso aron barim amei chuning pining kekan thurnang ke lahai consciousness kevan aphanlo mati je itum Hindu kali. Hindu pen pilo related ke. Hindu atum pen pilo itum kacheprek ke lahai si langnam nang. Hindu atum arleng thilo, monit thilo kore latum ke isi pen hongpon phiti. Meplong nangphitpo, kip nangphitpo, Karbi atum son klem klem mati. Hala belief a-system abang itum unique belief system do Hindu atum kaprek. Hindu pen thang kachepo ve mate Hindu atum a-influence kethe ongsi monit atum Hindu pu chipudun chot. Nelitum ke Hindu kali, athe aron barim atum Shiva Parvati, Vishnu aphan ardom de. Netum ke Rasinja aphansi kardom, Hemphu aphansi kardom, athe Shiva ke Hemphu kali, Brahma ke Mukrang kali, Rasinja ke Parvati kali puta Kangjang Terang pen ningje ponpo. Assam Chief Minister declare kangelo Hindu kali puke, aru itum Shiva aphan ardom, itum Vishnu aphan ardom, itum Rasinja aphan si kachardom bo, Hemphu aphansi chardom bo. Nangli kosonlo netum aphan Hindu pu nangpuji, nangtum media atum Hindu pu kipu pu along along nangtum la kenelongdunlo pulote nangtum kaita wrong conception lo, Hindu along puthot kachevangdun pu. Kosonlo Hindu pu? Shivo ke Hemphu kali mati. Brahma ke Mukrang kali mati. Rasinja ke Parvati kali mati. Shivo pen Parvati pen nangso Hemphu pen Rasinja ke jirkle ke kosonsi nelitum aphan Hindu pu nangpupon mati. Ram Lokhon Sita pu Ram pen Lokhon ke korte-te, Hemphu pen Mukrang ke milin popo, Rasinja ke Sita man ode athe Ram apiso pinak, Rasinja ke Hemphu jirpi pinak. Kosonlo nelitum Hemphu kenepo. Lapen ako Hindu pen